Kheroni Rongkangtui ahavar kecho adim along komatne thek kere kacharli atum bang ape ari boihup. Nijang Karbi Anglong Kheroni thana kaparlo Kheroni Rongkangtui arat atum havar kecho adim komatne thek kere kacharli atum adon adon ape ari ajo apor pon chonghupo, thengpi arum konatne teplong along boidam hup titi. Lasi majok atum le klem pusitame arnisi ma arnisi nep longvekji, lasi madu atum le choklem pusitame nep longchek aphi ke ne chokchedetlo pule ningje longle pusi bangso abirta abitung along pen choningri pon pusi nangpachinidun. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Aphrang non birta kapangdak akorte atum aphanta choro lo alanglitum aphanta. Athe kai arni penta lahai nelitum havar apat dak nelitum suri hini ra sokche aningkan pensi dak Kheroni havar nelitum choklem bom chodam bom. Ta la-an arni pente nelitum kachodam, kachoklem kachodam ta mesen lapen nelitum lason asin abot lahai hui kaheno kam keklem lahai hui thekme sitame la pining pen ningkan kethom mate ningkan hini laso angbong ke Karbi atum nelitum apindeng sumpot lok si kapangrum. Ma komat adar pen one madak rit arlu pen ta menan atum along la pekok pen la pini haihui ador keso keso apekok ador so, sorlo atum kachingthang ape ari lahaihui. Mane pen mane ahem pen kiti along pen lone mate hem arlu pen ta lone lason menan kevir kangbo dolo. Lasi lahaihui apu chiribom chiribom pen longledetpo, mane atum ri kepan along apu ason theklok lale so ape ari ta halangtum nani pondet puta kali. Amatsi havar arlo nani habit ajo ingtingsu ajo sonsi bi kangpo ladak lang abong doji, pine athu asonsi biji. Lasi amonit aphan ri sita nelitum theklongle lapen chine. Lasi ladak havar aphan tong kelang un-e aphan tong keklem ma mate kona mana pen tong kacherap tong komatne atum lahai bidi langno mate paphere nang pu tong keklem lone mate kadusmon chadi lone kelang un-e chadi lone lasi lahaihui amonit atum aphan isi kachiningri ason do. Badu atum le charli sita laso havar angbong ke son charli deri. Lapen jongsi mo mantune jongsi inut ba jongsi son nangtum akopai kelangno ahut puriji athe arnam ke ahokpet arnam ke mo arnisi nangtum aphan nangbisar vekji. Lasi mo laso nangbisar ahut nangtum ta nangrahi kelangno ahut jongsi mo labangso apor ahut inut bak ladak havar arat nangtheklong lok arni nangtum akesung chechak nangkok na. Lasi mo laso ahut nangnep longlo pulote nelitum thedung nangtum aphan nangsaiji, lasi nangtum chireno, lasi nangtum aphan nangpudaklo, lasi non birta pangdak korte atum aphan ta lason athak jongsi nangklangbom pute mo nangtum aphan ta birta nangleji ako nangcherap dun thutha pusi ne jasemet pet abangke la birta pangdak korte ba ere korte atum aphan ta chiningrilo. Lasi neli alamthe ta la-an singtungkoklo. Kardom. Pini ladak nangtum pherangke atum nangkahumri pen jasemet havar ajo pusi nangtum dak nangkahumri pen nangtum aphan chorolo. Lasi lalo pini nangtum aphan nangchohang lapen nangtum aphan nangpaklang nangkok alamthe abangke pining pen ningkan kethom angbong continue laso mane ape ari achoi so-arlo atum kachingthang apindeng anta mane arlo kachi-a ape ari anta atum pangrumpo amat elong adim laso kopine habit monit dam-o-e adim along lasonsi latum kebi dam ta. Amatsi pining pen ningkan kethom ke continue si theklonglo laso ahormu. Lasi dak nelitum ape ari kangbovek ahemphu alangli mata dolo, laso adim chelanglo, alangli pe ari mata dokoklo, laso ape ari ta nangtum ta theklonglo. Lasi lason kachoklem abang madu le choklem pusitame laso mo non aphi kevang lang apor ahut abangke laso ajat abang klemkledet asonte pusi nelitum pini dak havar asor pen pusa pachini-iklo. Alamthe abangke ladak phere meme asonsi theklong long ti. Komane kopine akaheno akam kacharli, laso thek kere kacharli, ba kopine kali sadhon akam keklem, ason abangphu atum, ason manmat titi ladak keklem. Lapen nelitum la ningkan kethom angbong ta langlo, lake, kanghu mane pe ri kedorde ba kachingthang mui atum kachonghu dampo ahormu kali. Habit angbong si bi, laso habit angbong si bi ahut bang jo thengde adim si bipo amat aphi lo jon jonni ba mane damlo pulote lason theklonglo kati. Lasi lahai ke akaheno asai penak apot amat bandu abangphu le choklem pu same ilitum angbong mo akaheno angthek dokok-i, lasi laso ajat abangke klemkledet asonte pusi neli ahin pen choningridunlo. Lapen nangtum pherangke abitung atum aphan pu same nangtum aphan ta choro parlo, labangso alamthe aphuthak mo kevang lang apor jongsi pine dokoklo pulo tangte nelitum ining cho-oi meme ason dokok-i, lasi non nangtum la pini pen laso birta kepangdak-i aphan pusa nangtum aphan nangchorolo, nangtum aphan nangchoningridun-iklo. Neli ahin pen ke lasi ningje chot. Nanglitum aphan choro thulo, pherangke abitung atum aphan ta ladak nangkahumri thek apot. Lasi mo pen labangso ape ari kangbo alam ta nelitum kangbura pen ta paklang ponlo, lasi neli nathu pen ta ethe thini kipuji lapuson helo. Je badu amonit setame lason ape ari kanghu dam mate keklem ithap, kedam ithap, keklem ithap pu abangke life itum akai abangke badu ta kinu-i dakji. Lasi alangli setame labangso ape ari kangbo pen alangli ok keklem pu angpong keso, lason ok akeso lapusonsi alangli ok klem hur asonsi nangchethanlo. Lasi badu amonit setame non iphrang pini pen ba penap pen keklemkledetji aphansi neli nathu pen ke choningrilo. Jongsi nanglitum lapuson akamsi nanglitum klembom lang pulo tangte non kevangji arni abangke nanglitum aphan akesung seta nangli piru nangkokpo te nangklem nangkokpo. Ladak amolom ahavar abangke lapuson akam langno abangke klemkledet sa keme pusi neli kadokave aphan choningri parpiklo. Ko-ansi neli lamthe ethe thini pen ingtonkoklo. Kardom. Kami alo kangbo ke. Hem si chiri, hem dak ke bok kerai along si chiribomlo mati longledetlo. Amat hala ke parit kepan atum si theklong tangho. Si mat mat api rini dak nangchelang thap si chelang damlo, long-iklok le he. Saha hem si ponlo. Taman ine mati. Tangthirji pusi pondet api ri ka he. Tangthir thila. Atumi si theklong mati.